ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯩꯅꯔꯣꯜ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯅꯩꯅꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯄꯝ ꯇꯦꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯡ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯅꯩꯅꯔꯣꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗꯒꯤꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯠ ꯄꯤꯅꯩ꯫ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅꯤ, ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯆꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯅꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯃꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯕꯨ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯀꯕꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯔꯕꯤꯟꯗ꯭ꯔꯅꯥꯊꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤ, ꯍꯤꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯇꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯇꯃꯥꯗ꯫ ꯑꯣ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ! ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ! ꯑꯇꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯁꯟꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯄꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯁꯨ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯟꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯂꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯨꯠꯀꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯛꯁꯪꯗ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯋꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗꯒꯤꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯃꯪꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯡꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅꯇ, ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯇ, ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅꯇ, ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅꯇ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯑꯋꯥꯠꯄ, ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯥꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯀꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯗꯥꯁꯅꯤꯛ ꯖꯤꯟ ꯖꯤꯒꯨꯖꯦꯁ ꯔꯥꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯟꯇꯦꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ,
mi haibase ningkha tamna poli adubu mafam punamakta yolingna phajinduna thammi masidagi ekhoina khangle imagi garbadagi hanga launa hek tarakpadagi hauna prithvi malem ase aigisu chauraba hak ama leire haina adubu taibang panbagi awaba nungaiba pumnamakki kallaba nunglei nungsit ama laktuna punsibu lanmi oina lanthengnanabagi damak hakchang ase lanpham mayaida thokpa horabani haibasidi kauroidabani angang oidingai amonba ningtha machetna jomduna imagi matambakta ningaiba leitana tumlingai imagi nangalda sanaringai imagi tampakta sanaringai matam adudi laiga pangkhak oiriba matam adudi supnatagi saba amadi sanaba tumba asina maru oiba thaw amani asigumlaba anganba punsigi takak asibu khang ahi singna nongan bata ngairiba anganba ayuka tangnamnarami maram aduna yengki ba khudingda uru punamak ifata phajabagum inungta nuksibagum angang oirengegi punsidi yekna tingkhang leitaba malem thakta chena chongna sanajaba tanglaba miyoibagi punsi tangkang tuminna leiba haibase miyoibagi mahousagi oiba lamchat natte miyoibagi punsidi kappana horaga tuminna leibana loisil marakki matam asida mahakna irang langduna thabak tawi aduga achikpa mahamda leiraga kire miyoiba masen wari sanaba asi achikpado thugainabagi dabuktan amaromda sorna asigumma matam asida makhal mathengi awaba nungaiba kaya changyeng tawri changyeng aduda mai paklaba miyoibana pokpagi mahai yanduna mutnaidraba mingchat thamlamduna tabang palasida siba naidraba mapok ama oi maithiraba kayana punsigi mamal lepa ngamdana pokpagi kanaba phangdana mangkhe chumnatagi hingnanabagi damak hingbadi hui hawdonggumna hingba mapok punamak maram amam leinaba ngaktani poklibagi maram punsina hingbagi artha punamak ase khangna taibangde hingadaban miyoiba ase masana yaningdana apambagi langda hek thui mase isorda apamada kadai phawba mana tawba ngambagi haibado yengba changyeng makhal amani lang asida thurraba mahakna khoida thuraba ngagumna makhong makhut kautuna khang tasengna harabada khoida lengduna yawriba khuchak adu pamlamdaba tarabadi ngana khoida kaidongaidasu thuramlo ukabi amasung ngakri jongna khoida thugandriba asi khuchak ado pamdabadagini miyoibana apambagi langda thuraba matamda sorna ma masadi khangjadana marakta mabu kanbi mase sorna bahak leiri haibado ningsinghanbi kariguma matamda miyoibada isorna siba yaba makhal kaya gi changyeng tawri changyeng aduda khatha horaba miyoi kayana hu thaktuna thori yanduna masa mathanta atamagat tawduna sijaki haibadi masa matonda sijabasu yawdaba natte matang asida ikhoina khangadabadi siragadaba miyoi bapok asida isagi sibagi sing semjaduna isana isabu hatjaba asidi masidagi hena tolaba mapok ama leitre masi khangadaba mapok khudingda mi oina pokpati laredana tin kang oina phawba pokjaba phanglaroi isorna asan mirai naitna mi khudimak chap manana changyeng tawri awaba kudong thiba kayada hanjinna mayokna handuna miyoibabu punsigi mamal lephalle mi khudimak hakchang kaya chuna pali mamit uhum panba makhong makhut mayamdagi hena natraga watna panba taramba mi leibagi punamak chap manai adunadi tole khaliba mangondagi mina kari heningai leibagi ma sumini mi sumini punamak ase thawai pan mangaktani kari su khanthaningai leite ningthaudasu maital wali hainabale kham thengna wasanu khudong thiba mafamdasu tasanu migi minai lisingsu oisanu chara ani suna chadaba migi sajin sayada yarekpa punsisu oisanu kari su chingningai leiyodaba matang asida selina hairambado ningsingba yai awaba amasung ningba thungdabagi marakta anauba punsigi ayuk ama lak mitaigi ariba ipa ipusingna thambiramba pawro nongmana pokpa machana nini siba hongnade asengmani miyoibana anirak hanna siba hongnade punsida pibiba isorgi akanba changyeng adusu mai paknaba honagadaban mi oina poklaga
mi amana ngamba thawakpu iduna sienba haibase punsida anirak sirabagumani punsi asida thingnariba singnaba amasung masibu pamjaba asina punsibu mahau lehelli asengmani Gandhiji Nehru Subhas Lenin Karl Marx asina singba awangba imungda pokiba achauba imungi macha masu ngaktani adubu bakhoina ishorgi akanba changing kayabu siknaba amagum lauraga punsibu mai pakpagi lambiromda pusi asigumba bakhoigi shakti ase atangman ishormakna maithikiduna leibak kharadadi ishorgi murti lanabagi mahutta makhoigi murti lanaduna ishorgumna irat puja tongnari aikhoi atai amattagi punsi itihas nainadrabasu Gandhiji gi itihas kharadang lokatuna yengsi school tamlingai angang oiringai matamda Gandhiji karamna horakhi ikai tiganba pangdaba mabudhi maroksing leitaba angang ama oina horakhi matamduda kanana mabu singthabiramgani kanana mangonda Mahatma haiba mingtholase pininglamgani masagi jahi 16 surakpada chanabi ama oina luhongki yum panbagi mahau nongna khangki laisangna chatuna masa mathanta sijarage haibadi atamaghat tawrage haiba phawba onakhiba sumnatagi mimang thokna churup thakpa mimang thokna churup thakpa phangdabadagi asi phawba mahaki khongthang thangjinki ukil oiraba matamdasu kayarak hanna mana paiba case maithiki asumna isorna mangonda makhan makha kayagi changing taw punamak Gandhijina mai pakna ninghannabu leitana singnaduna mamaida Mahatma haiba mingtholase phangduna Bharat kida natana Prithvi punamakki Mahatma oiki masidagi ekoina khangle isorna piriba awaba nungaitaba khudong thiba khudingmak singnabani khanna mado mai pakpa ngamnanaba onagadaban hainabale ipa ipusing saira saira ko oinammi phamma kallaga phamen phammi mase ekoina khak aroidaban ekoi miyoibana yamna waraba matamda laibakta khutumna sujai aduga isorbu warauna jaijai hoi mase ongna san adubu isorna yenglibadi mabu afaba lambiromda pusinnaba mabu changeng tawribani miyoiba habase kaya yamna maning tamjaba amasung mahak ase phibam matamgi kaya yamna makha ponba amasung kadai phawba mahakki maranai mabudhi marosing sijinnaba ngamjabage haibado changinglibani amasung sairak asida maraibak haibaduna hajiliba punamak ase angakpa ama oina lairi amasung laikigani mathakta haijakhre isorna miyoibabu makhan makha kayagi changing tawduna hanna hanna wahalli haina changing sing adudi apamba ahenba nungaiba khoirangba sumatba nungsiba amasung oiningba asina singba kaya asina lai oina sijinnaduna miyoibabu isor mana matam pumbada wakhan pukning chanti oina inghanba ngaman maram kaya asina miyoibagi marakta nuksinadabagi thongsa mina mibu hana sunariba punamak ase mathakki maram khara asidagi oire masisu isorgi changyengda maithiba horoklabani haina khanba yai maramdi isorna tawba sinbadi phanabagi damak tawbani fattabagi natte asigumlaba maya marisikagi masak oiraba punamak ase miyoibana matam khudingda mayoknadanaba haiduna mahapurus kayana dharmagi mingda kanaba kaya thubirami punamak kanaba ngaktani haibase mipung khudimangna loina khangnai adubu lambiduda chatpadi khak ngamnade masimak miyoibagi awabani isorna sangsar kauba mayagi taibangpan ama sembiri aduga oijaba thiba punsi kaya ama maduda hinganbir punamak asigi lilana isor magi mapung oiba umhai oi tasengna miyoiba aikoise taibang phampak asida makhal kayagi saktam langduna lila sanariban amadi lila yaurib asigumlama maya asidagi tarabna nathokduna atamabu hawaibu chanti phangangadagi miyoibana magi magi tawjiruba tabakki mahaigi matung inna sangsar sida hanna hanna koi miyoibana asumma wakhan amasung asumba gyan thabak amasung lamchat haiba ahum phangba lambigi matung inna chatlabadi miyoibana hawaibu hanna hanna sangsarda poklakpadagi nathokhanba ngami aduna miyoibana tunggi labak lepa haibase mi mahaknan isorna nate asumna hanna hanna pokgi mawong adudi aral kubam phanghanduna atamabu haibadi hawaibu asengba amasung
loiba naidraba shanti gi tungnafamda pothahanba ngami. Ngasigidamaktadi nainarol asi matang asi lusinjare makha taba saruk athuba matamda sungsoi soida kudon tamjage. Ngasigidamaktadi punamapu amukka hanna ikoknona khurumjari.